Дзӕуджыхъӕуы схорзӕхджын кодтой хоры ӕппӕтуӕрӕсеон ӕстӕм фестивалы регионалон къӕпхӕны лауреаттӕ ӕмӕ архайджыты. Уӕлахиздзаутӕ систы Цӕгат Ирыстоны педагогон институты хор «Ӕлутон», Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы адӕмон зарджыты хор, Чайковскийы номыл сывӕллӕтты музыкалон скъолайы хор «Бонвӕрнон», аивӕдты республикон лицейы хор «Арион» ӕмӕ национ зарджыты нӕлгоймӕгты хор. Ныр къордтӕ Цӕгат Ирыстоны ном бахъахъхъӕндзысты федералон зылдты хсӕн къӕпхӕны. Кӕронбӕттӕн ацӕудзӕн афӕдзы кӕрон. Бафтаудзыстӕм ма, уыимӕ мадзал кӕй бацӕттӕ кӕнынц хоры ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнад нӕ бӕстӕйы культурӕйы министрады ӕххуысӕй. Ацы азӕй снысан кодтой Уӕрӕсейы зарджыты бындурӕн. Зарӕггӕнджыты къордты чи архайы, уыцы фӕсивӕдӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕмбӕлы раарфӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ рӕствӕндагыл арӕзт сты ӕмӕ уыдоны сфӕлдыстадмӕ гӕсгӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ Ирыстонӕн ис рӕсугъд фидӕн.